La Navidad del Peludo. 14 años de no interrumpida laboriosidad podía apuntar el Peludo en su hoja de servicios. 14 años en que no hubo día sin ración de palos y sin hambre. El hambre especialmente. ¡Qué martirio! Sacar fuerzas de flaquezas para el cochinero trote, obligado por los pinchazos del recio aguijón, aguantar picadas de tábanos y de moscas borriqueras, enconadas, feroces con el sol y el polvo, en las llagas de la reciente matadura, sufrir talonazos y ver cortar la vara de avellano o de talay que, silbador y flexible, se ha de ceñir a su piel averdugándola, probar la dentellada de la espuela y el sofrenazo violento del bocado, recibir puñadas en el suave hocico y en los ojos, en los dulces y grandes ojos cuya mirada siempre expresa mansedumbre, doblegarse bajo la excesiva carga, arrastrarse molido y pugnar por no caer al suelo antes de que se termine una caminata 3 veces más fatigosa de lo que cabe dentro de los límites del vigor asnal. Todo esto, con ser tanto, le parecía miseriuca al Peludo. En cotejo de pasar rozando una pradería verde como la esperanza, mullida y aterciopelada como tapiz de seda, y no poder hartar la panza vacía, redondear los ijares metidos y chupados como la tripa hueca como tubería de órgano. Era tal la impresión que causaba al Peludo la vista de la hierba apetitosa, rociada, velluda, de los dorados pajares y las mieses en sazón, tal la rabia que sentía al oír el murmullo de la fuente cuando secaba sus fauces al anhelo del trabajo y la polvareda pegajosa del camino real, tal la violencia de su furioso apetito y el ímpetu de su colosal gasusa, que más de una vez él, el manso, el resignado, el trabajador, el obediente, pensó hacer una muy gorda y sonada, soltar un rebuzno de guerra y arremeter a coces y a muerdos contra su despiadado jinete, su espolique, su amo, su tirano. Qué deleite arrojar al suelo el lastre de sacos de harina, que pesan cual plomo, patearlos, reventarlos, que la harina se esparciese por la carretera, meter en ella el hocico, aventarla, hacerla volar sin blanquísimas nubes. Y si era mucha el ansia de comer, no menos la de revolcarse. Revolcarse. ¡Cuánto tiempo! Desde su tierna infancia, su época de buchecillo, retozón y candoroso, que no se revolcaba, con las 4 patas batiendo el aire y la gris barriga al sol, el Peludo. Cruzaban estas ráfagas de emancipación por la deprimida mollera del esclavo, pero no adquirían consistencia. Eran aleteos pasajeros que abatía al punto la convicción de su eterna servidumbre y de que le había dispuesto la suerte, el fatum que preside a la existencia del jumento. Sí, lo peor del caso es que al Peludo la desgracia lo había hecho fatalista. No esperaba nada de la providencia, ni se atrevía a creer que pudiese lucir para él jamás un instante de relativa dicha. Hiciese lo que hiciese, lo mismo tenía que ser: hambre y palos, palos y hambre. Arriba con la carga, avante por la senda y nada de protestas ni de quiméricos ensueños. Razón llevaba el paciente Peludo en desconfiar de la suerte y en prometerse mayores desventuras. Su amo, en vez de mostrarle algún apego, una pizca de consideración, a medida que el Peludo perdía fuerzas, agilidad y bríos, iba tratándole con mayor dureza y encomendándole las tareas más rudas y bajas, los transportes más reventadores y las jornadas a palo seco en todo el rigor de la frase. Por eso, la glacial y lluviosa noche del 24 de diciembre encontró al cuitado Peludo sufriendo la intemperie con cachaza estoica, atado a una argolla de hierro a la puerta de la conocida taberna del Pellejón, una de las varias que salpican las orillas de la carretera de Marineda a Brigos. Otras veces no faltaba para el Peludo en aquel templo báquico el abrigo de una cuadra o de un estercolero, o siquiera de un cobertizo cerquita del pajar. Pero esta era noche de bulla y parranda de regodeo y jarros colmados de vino y aguardiente, y cuando el Peludo, al trotecillo desmayado de sus provectas patas, se acercó a la taberna, no quedaba sitio ni techo para él. De 2 puntillones el amo le pegó a la pared, le amarró la anilla y allí se quedó el jumento, sin más techo que un emparrado desnudo de follaje, cuyas ramas goteaban hilos de agua llovediza, formando una charca bajo los cascos. Veía al Peludo,
al través de los vidrios de la ventana, la sala de la taberna iluminada, alegre, llena de hombres que jugaban a los naipes, disputaban, despachaban guisotes de bacalao y apuraban vasos de caña y tinto. Mientras los racionales celebraban así la Navidad, el asno, transido y empapado hasta los huesos, rendido de cansancio y desfallecido de necesidad, no tenía ánimos ni para exhalar un suplicante y doloroso rebuzno pidiendo sustento y calor. Una nube veló sus pupilas, sus corvas se doblaron, iba a caer sobre el fango líquido, cuando advirtió una claridad suave, muy diferente de la que derramaban las pestíferas candilejas de la taberna, y divisó a su lado, con profunda sorpresa, a otro borrico, un asno plateado, de luciente pelo, vivaracho, cordial. ¡Qué compañía tan grata! ¡Ío! Flauteó dulcemente el caduco y asendereado jumento. Púsose el recién venido a roer con los dientes la cuerda que el peludo sujetaba, y presto lo dejó libre. Echó a andar el argentado borriquillo, y detrás de él, sin meterse en más averiguaciones, el peludo, ya regocijado y fuerte. A medida que adelantaban, la noche se lucía transparente, estrellada, tibia, el camino fácil, seco, llano y lindo. A derecha e izquierda, prados de un tono de felpa verdegay, esmaltados de violetas y ranúnculos, convidaban al peludo a saciar su apetito. Arroyos cristalinos le brindaban con qué apagar su sed, y el peludo, entrando a saco, descuidado, libre, se entregó a la hierba jugosa. Desde lejos podía oírse el ruido de molino que al mascar producía su vieja dentadura. Bebió a su talante en los manantiales, atracóse de trébol y hierba mollar, y al paso que devoraba, redondeábase su panza como globo que se infla, hasta que de súbito estallaron las cinchas que sujetaban la albarda, y quedóse en pelota, feliz como un rey. Ahora sí que no se sentía fatalista el peludo. Tan dichosa aventura le convertía en el mayor providencialista del universo. En lontananza empezó a despuntar la mañanica dorada y risueña. Las violetas del prado olían a gloria. Todo incitaba a un revuelco deleitable. Y ¡zas! El peludo se dejó caer y se puso a nadar en aquel golfo de verdura, impregnándose de olores floreales, recogiendo en su pelambrera hojas de manzanilla. El asno se sentía victorioso, envuelto en luces de gloria, y allá en los aires, lejos, alto, voces misteriosas repetían la profética cláusula: «Nos ha nacido un niño, y se llama Emanuel». El asno de plata, salvador del peludo, le miraba entre compasivo y amigable, y le rebuznaba bondadosamente: «Hijo, ¿no me conoces? Soy el que calentó con su aliento a Jesús en el establo, y el que llevó a Egipto a María la Nazarena». A la puerta de la taberna, el amo del peludo, al salir de madrugada con los humos de la embriaguez muy densos aún, vio a su montura tendida en la charca, los ojos vidriosos, las patas rígidas. Rompióse la cuerda, observó el tabernero. «No le dé patadas», agregó, «que de poco sirve. Tiene la oreja fría, está difunto». Pero el amo, con la terquedad característica de los beodos, seguía descargando puntapiés al animal, jurando, blasfemando y maldiciendo. Al fin, convencido de lo inútil de sus esfuerzos, soltó una opaca risotada. «Para lo que servía», gruñó, «ya ni podía conmigo».